Halo Leute, nizere ko meze neza ure tugatwereka uburyo twakoze ibitumura bimeze neza bipasaguritse ebana bihiye bien biryoshe vy'akanovera. Je na Ange turi kumwe na Ange tukatubereke mu dukurikirana. Mwana ko ngaho dufise ibintu vyankenegwa bishobora kuja mu bitumura cyangwa muri farine kugira ngo ibitumura bize kuvuza bimeze fresh. Aho turafise ibirungo vya health, turafise vanilla, turafise amata, turafise bata cyangwa breba ivana kungene uyitwa uherereye. Mwana ko ngaho dufise na yogurt, amata ya yogurt nayo nako arakinewa rya yera, ariko mwana ko ngaho dufise isukari, turafise n'umunyu, turafise amata ngaho, turafise niki n'amakoto. Ico twace dufata amakoto tuyashira kumbabura, dufata dushira ku n'amata, dufata ya bata tuyishira mu mata, ya bata cyangwa breba tuyivanga n'amata turashira ku kumbabura, dushira ku mwanya muto bikamanza bikabira. Ico twace dukora sikindi, twace dufata ifarine kwanza munyihangane gatoya, inkuru y'umwami subira inyuma. Harama image amamwe yatakaye ko twage turabivanga gusa ngenda bibabwire ku munwa, ndazi muzobitwara mwashaka kuvyikorera mwenyene. Twafashe ifarine dufata ya mata twazemo bata yamaze kubira, yatwashira mu ifarine, tumaze gushira mu ifarine twashiramo tumeneramwe amagi, dushiramo na vya birungo, dushiramo akarungo k'indimu gatuma bimota neza, isukari n'umunyu, isukari banyene ikwiye nyene, amunyu kabadukeya. Hare duhejeje twaciye tubivanga tena turabikanda, duhejeje kubikanda tumara umwanya mutoya nk'iminota 30. Duhejeje iminota 30 dusanga vyavyimbye, turakora turakatagura tangware kumera nk'ubu manyene nk'iforoma nyene dushaka. Aho murabona Ange ariko akatagura kamwe nyine bivanye n'iforoma nyene yarashaka nyene kubitumbara nyene biza kumera, nyimba ari vy'umuzingi, nyimba ari vya karikare, nyimba ari vya rectangle, ariko bikatenga mu kumura bibona. So none nabara mubana yamusharinga ama video yanje, hanyuma ico mutatahukiwe mungira mumbaza mwandika muri commentaire nzobishwa nta kibazo. Nico mushaka ko tubigisha tuzabigisha, ntugire ikibazo, kuko ibitumbura tubiteka mu buryo bwishi cyane gose. Ubure n'indi methode nako ndabereka, murazi kubera uko twabikoze mu mazi ya mu mazi y'inazi. Ubu rero nako twabikoze ibi byo murabona yuko twabikandishije amata, twabikoresheje amata y'ifyufyu, amata nyene ameze neza nayo kugira ngo ibitumura bize kuza bimeze neza biryoshe cyane gose. Mwana ko ngaha nyine abandanya abikanda bisubira abiha iforoma nyene yifuza. Mu nyuma reka tubereka uburyo twabikaranze mu nyuma mu video y'ubukurikirano ndabereka uburyo bateka isambusa, byose nzobibereka. So aho rero murabona reka karabikatagura bisubira abiha iforoma yishakira wenyene ya triangle cyangwa rectangle cyangwe kare. Murabona namwe uko ariko arabigenza Ange. So aho rero yarahijije rero atangwa ari kubishira kumbabura mu makoto menshi. Urashanga amakoto nyene akwiye, uko usize amakoto makeya usanga bidahiye cyangwa usanga bitaryoshe ibintu nk'ivyo. Aho yaragiye kubiteka acariha kimwe, arumviza atavuga ati Joris biraryoshe ngene ubudage bana biramara biratesa, ngo ati fresh. Nanjye mukanca ngo ati kare nanjye numvize ibyo bitumura byawe watetse nuko bimeze. Mu nyuma rero nanjye naciye numva yuko bitesa cyane gose. Mwana ariko ngaha rero karabiteka reka bigaragura ibiri munsi nyene byose. Iyo day yo ico nibukaje twakoze ibitumura byinshi cyane gose, byinshi bana ngira ngo nubu bacabifunganyira ntibirahera. Dore rero ico bitwa amandazi rero yahiye, rero ico bitwa ibitumbura, ico bitwa amabenye bivana n'igihe gusanzwe uri mu nyene, sinzi ko nawe ukone mu citwa yo. Aho rero twari duhejeje cyangwa ati imana nanjye numvize ko bimera kumbe biraryoshe. Abana mwakoze kumwikira turabakunda cyane gose. Peace.